Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play The Walking Dead Season 2 uff Pälzisch. In de letschte Episod hämmer noch de Klää gerett, das Baby, was de Kenny jetzt AJ, Alvin Junior, noch seim potenzielle Vatter benannt hat. Un ja, de Bu, de russische, den hämmer jetzt mitgenumme, den hämmer als Geisel genumme, der soll uns mehr oder weniger zu seim Versteck führe, wo die Gruppe von ihm gewohnt hat, un hat uns do Vorräte versproche. Zu guter Letscht hat die Jane noch de Kenny gerettet, indem se erstaunlicherweise un überraschenderweise zurückkumme is. Un jetzt soll ma sei Wunde säubern, wo ich mich eigentlich schon die ganz viert Episod druff gefreet hab. Un jetzt is es soweit un ich bin halt so e kleines Säckel. Ich hab dann do en Cut gemacht in de letschte Episod un jetzt fange ma gleich mal do damit a. Entfernen Verband. So. Jetzt gucke ma uns die Wunde mal a, wie er aussieht. So how's it look? I still gonna be pretty when this heals? I'm glad Carver's dead. We saw to that, didn't we? Oh Mann, ja. Sieht net halb so eklig aus wie gedacht, ne? Ja, dann tupfe ma das mal ab mit dem Desinfektionsmittel. Mit dem... Das wird jetzt brenne. So, I'm guessing this is gonna be the shitty part. Ja. So this is gonna hurt like hell. Ja, das kennt se. Lied a little, you know. Mit dem Peroxid, das hat se ja selber gemacht. Bei ihrer Armwunde. Oh Mann. Ja. Holy fucking hell. Ja, das gibt ach so Knischtergeräusch im Kopf, wenn ma sowas spürt. Ja, im Aach is es. Yeah, okay. Im Aach is es nochmal ganz anneri Hausnummer. Als wenn ma's uff'm Arm macht. Sorry about the language, Junior. You're gonna be tougher than me when you're grown. I'm gonna expect you to be more of a gentleman than I am. But man, does that smart. He can hear a few bad words. I've heard plenty. Yeah, that shouldn't have been the case. Ich hoff, mir sehn You're right about me giving myself up. den Klenne nochmal in de dritte Staffel. I was willing to sacrifice Alvin just to hold out a little longer. We should have saved him sooner. Got him out of the camp. Ob das was gebrocht hätt. I think about that every time I look at Alvin Junior here. Gott, der wird von sehr viele Gespenster heimgesucht, de Kenny. Should be here, raising this boy. It should be him. The best thing you can do for Alvin and Rebecca is raise him right. Make sure Kenny wird sich daran erinnern. Ja, ich hab ihm jetzt den Floh ins Ohr gesetzt, dass er sich um das Kind kümmern soll. Okay. Jetzt gucke ma's uns nochmal a. Ja, schon besser. Gschwolle noch, aber sieht bei weitem net so schlimm aus. Das Aach is zwar drauße und die Lider sin, das Lid is jetzt schlupfrig und e bissel schwach, aber es is echt net so schlimm wie gedacht. Jetzt mache ma wieder die Wunde drüber. Ich hab das irgendwie e bissel All done. Thank you, sweetie. ekliger in Erinnerung. Are you ready to go? Okay. Das sieht besser aus jetzt. Nämlich so voll geblut. Let's head out. Ja, die Aachehöhl muss halt ach desinfiziert sei. Das is en echt ekelhafti Stelle für sowas. Do war's am Arm doch etwas dankbarer. Ja, und ich hoff definitiv, dass ma de Alvin Junior in de dritte Staffel sehn. Trophäe erhalten in Kupfer. Viele Meilen noch. Aber do war er jetzt wieder ruhig bei de Clementine, ne? Ich glaub, en annere hätt en wirklich nur unnötig gereizt. Is that it? Hey, I'm talking to you. What? It? It's what? What do you mean, what? The place you're fucking Ich kann ihn verstehe, der hat ach sei Schwester verlore. Yeah, no shit. Arvo, is this where the supplies are? Where the food is? Answer her, God damn it! No, it's at the house. It's still more walk. Ja, was wird dunkel, ne? God damn it! I knew this was gonna happen. This guy fucked us. Thank you. Dann sollte ma uns da ausruhe, do hat's wenigstens en Zaun, ne? Maybe we should stop Genau. for the night. This is bullshit. Relax. Don't tell me to relax. He's lying. He's been lying this whole time. You don't fucking Ich würd ach sage, mir müssen hier bleibe. I know we've been walking all day and we're still fucking nowhere. I think we should spend the night here, if it's safe. Ja. That's a big if. Well, there's a fence, which would help with walkers. Maybe. Das wär ach mei Worte gewese, en Zaun, ne? Have a calm, quiet night. Please. Ja. That sounds nice. Yeah. Yeah, it does. Grad die. Sorry about that. It's all right, buddy. It's all right. If we're staying, we should scout this place out. All right, y'all wait here. I'll go make sure this ain't some walker nest we're locking ourselves into. I'll go with you. See if you can calm him down a bit. Okay. Sie scheint doch die einzigste Person hier zu sei, der de Kenny die Clementine so vertraut, dass er das Kind gibt. Streckt die Zunge raus. Hilft das? Das hilft. Wouldn't have guessed that'd work. Ich auch net. I think he likes you. Calmed right down for you. Er is niedlich. Er nervt doch net. That's a good sign. He's cute. Er is so en Neugeborenes. He is, isn't he? Most babies are pretty ugly this soon after being born. That's true. Ja, sie vielleicht. They usually look So rot wie Ratt. Aliens. Here, I got him. Nee, Quatsch, Babys sehen doch noch der Geburt meistens goldig aus und net hässlich. Also find ich zumindest, dass die meiste Babys noch der Geburt eigentlich recht goldig aussehen. Klar gibt's auch so paar verschrumpelte Würmche, aber im Endeffekt find ich eigentlich, dass Babys noch der Geburt grad so goldig aussehen. Okay, jetzt hämmer doch hier unser Lager aufgeschlache. Ja. Das Kind scheint net was Hoffnung zu gewwe. Der is halt ach gearscht, der hat ach Familie verlore. Near as I can tell, at least. Definitely Alles Gute. this week. Wie alt? Well, happy birthday, Luke. Yeah, man. Happy birthday. So, how old are you now? I am 27 years old. Ach Gott. That's pretty old. Ja. Sure as hell feel a lot older. Nee, alt net. Don't even start with that shit. Ich find noch relativ jung. Got out of college 5 years ago. Feels like a million years. At least I don't have to worry about paying off them student loans. I hear that. I'm sure there's some asshole sitting on that paperwork, waiting to collect. Was hast du studiert? And what did you study? Majored in art history. Ach was. Das wär bei mir en Beifächler. Kunsthistoriker, ich bin ja Archäologe. Sounds like you majored in working in a coffee shop. Aber ich hab kä Kunstgeschichte studiert, aber viele Leut studieren entweder im Beifach Kunstgeschichte Keep the old man happy. oder Archäologie. Okay, Kunstgeschichte und Agrarwissenschaft. Was saving it for a special occasion. Ja, cool. Well, it being your birthday and all. Figure this is as good a time as any. Ich hätte gern einen Schluck. I'd like a sip. I mean, after you, obviously. Really? No, Oh, what's a sip gonna hurt? You are not drinking. That is that. Oh, Spielverderber. Feel a little guilty taking the first. Whoa, wait! You gotta make a toast. I'm not really the Come on, birthday boy. It don't have to be fancy. A toast means we all got something to drink. Oh, we can just pass the bottle around afterwards. Go on. To the loved ones that we've lost along the way, and to the hope that we see them again someday. Hear, hear. That was real nice. Yeah? Hear, hear. I didn't mean Hört, for it to hört. rhyme. That was... Well, I got first watch. I think the fence has got us pretty secure. We can't be too careful. Come on, Kenny. At least have a drink. Ja, Nah, maybe later. das tät en aber entspanne, glaub ich, ne? I'm gonna post up over near the hole in the fence there. Holler if you need anything. Thanks, Kenny. Das Kind sollt vielleicht auch eher beim Feuer bleibe, find ich. Damit's warm hot. Fire's real nice. Plenty of room if you want to get warm. Maybe in a bit. Seit wann so eitel, Einzelgänger? I didn't expect her to come back. Just when I thought I got her figured out, she up and surprises. It's a good thing. You saved our ass. I know, I know. I just Vielleicht ist sie einsam. don't know what she's getting at all this. She usually travels by herself. That has to be hard. Ja, Maybe she's just lonely. ich glaub's nämlich wirklich. That'd explain a few things. Oh, come on. I'm just teasing. It was stupid. I understand. Net wirklich. She's a pretty girl. Once you get past all the dirt and guts. Die Dreckkruscht hat aber jeder. Guess I just Ja, also er muss sich ja net entschuldige do davor. 10 minutes? Man, that's longer than I'd last at this point. Hey. All right, all right. It wasn't 10 minutes. Come on. We got a little one around. Sorry. Forget I said anything. I know what you guys are talking about. I certainly hope not. You're talking about kissing stuff. Kissing stuff. Yeah. Yes, yes, that is exactly it. Was there any kissing? You shut your mouth right now. The both of you. Romantiker, habt ihr euch denn geküsst? Maybe she came back for you. Ja, vielleicht. Could be. Vielleicht mag sie ihn. Ich würde zu dir zurückkommen. I don't know what to say to that. I don't know. Maybe she likes him? No, I think we could bet on that. 'Cause you see here, Luke's a regular Casanova. Hey, shut up. Don't be modest. Your moves are working on all the ladies. Worked on me. Oh, okay. Shit. I just did it too, didn't I? Sorry. It's the drink talking. They say a drunk man's talk is a sober man's thoughts. Well, I ain't a man, so they can take that shit somewhere else. Das is schön, mal en ruhige Owend zu hawwe. Clem, go see if you can get Jane and Kenny over by the fire. It's too cold for them to be out there like that. Oh, and here, maybe a swig of this will change their minds. Okay. Also mich deet's zumindest mal ans Feuer locke. Aussicht uff en Wei un Feuer, das klingt gut. Gucke mer uns mal das Schild a. Denne kenne mer nimmi rette. At least we don't need to worry about being electrocuted. Ja, das stimmt schon. Okay, gucke mer uns das Feuer a. It's so much nicer by the fire. Is es. Auf jeden Fall. Okay, anschauen Trafo. Ich mag erscht nochmal do rüber. Gib Rum. Oh, es is en Rum un kein Wei. Ja, vielleicht mag der ach mal. Dem tät ich ach mal ganz gern rette mit em Avo. Tut mer ja ach irgendwie leed, der Klää. Der hat ja ach sei Schwester verlore un sei Grupp jetzt ach. I'm sorry about your sister. Leave me alone, please. Okay. Ja, kann ich nur vollziehe. Sorry, Mann. Ich wollt's nur nochmal erwähne, dass ich das mit der Schwester net gewollt hab un die war en Walker. Das war nur Erlösung. Gib Rum un die eigene Gruppe beschützt. Gib Rum an Jane. They expect you to lure me over there with alcohol? I wouldn't have expected a bottle to last this long. It's probably been a while for everyone. Will it work? That depends. What is it? It's rum. Probably. Naja, der räudige Captain Morgan würd ich jetzt ach net trinke wolle. General irgendwas stand druff, also einfach nur en General. Okay, ja, geh zum Luke rüber. Komm. Hopp, gib dann Ruck. I don't know. It might be awkward. Ach was. I wasn't expecting to, you know, be around. It'll only be weird if you make it weird. Just be cool. Hang out. I wish it was that easy. Jane wird sich daran erinnern. I just love making it harder than it has to be. Why does this feel like I'm signing a contract or something? Ja, komm, trink da e bissel Mut a. Un dann geh rüber. Want a sip? Sie losst mich. Okay, ich wollt eigentlich gern, aber wegen Kenny sag ich jetzt nee. I'm trying to cut back. You can be the designated driver then. Cool. But I don't know how to drive, though. Noch net. It's easier now, there aren't any cops. Das stimmt, ja. I wasn't too much older than you when I had my first drink. God, I was so stupid back then. There was this time I broke into my parents' liquor cabinet and drank a whole bottle of this really spicy, sweet liquor. Oh, what was its name? I was dumb. Earthquake or something. Das Erdbebe. Sounds like you were a bad kid. I guess I was. At the bottom of the bottle, there were these sugar crystals, and I got it in my head that I really wanted to eat a couple. So I got the bright idea to smash it on my parents' dining room floor to get at 'em. Oh. And it shattered into a thousand pieces all over the dining room. And I proceeded to eat what I thought was sugar candy. Oh, Glas wahrscheinlich, ne? Sugar candy. Did you ever get caught? Yeah. The problem with glass is, it looks a lot like sugar crystals. Ja, wie ich mer schon gedacht hab. It's never really been a problem for me. Keep it that way. Ja. My sister found me, drunk, blood pouring out of my mouth. Jamie thought I was dying, so she called 911. They pumped my stomach. Holy shit. I haven't thought about that in a long time. Scheiße. Das is schon e heftige Kindheitserinnerung. Aber den Fehler macht se jetzt hoffentlich net nochmal. I guess a deal's a deal. Here. Okay. Es sieht schon e bissel dösig aus von ihrer Aare. Drink more than any of us. Oh ja. Eindeutig. Time to not make it weird. Du hast Jane überzeugt, sich wieder der Gruppe anzuschließen. Okay. Seit wann so leutselig? Einzelgänger. Ja, komm, hock dich dazu. Wanna sit here? No. Oh, That's das is ja schon peinlich. Oh, yeah, okay. Wherever you like. Da war ja der Einstieg schon peinlich. Oh Gott, der Blick schon. Blick des Todes abkriegt. Jetzt guck ich mir den Trafo nochmal an. I miss TV. Feels like forever since we had electricity. Ja. Brauch ich selber nochmal en Drink. Prost an der Stelle und Happy Birthday, Luke. Ah, oh Mann. So, und dann kriegt mal de Kenny en Sip aus der Flasch. Do sieht's niemand. Oh. Ja, der is ziemlich down, ne? There, there, little guy. Shh. Shh, I got you. I got you. Hey. Oh, hey, Clem. Just needed some air. Kenny, there's air everywhere. I'm sorry for how I acted back there. After Sarita. Ja, ich sag ja, hab schon in der vierte Episode gesagt, das wird en Leedtour. I couldn't handle it. I'm sorry. I mean, you did what you could. Ja. You tried to help, and I blamed you for it. I'm so, so sorry. You don't have anything to apologize for. I know you didn't mean it. Ja, hab ich ja schon so gesagt, ach, dass er das wahrscheinlich wieder sich entschuldige wird. I miss my boy. I miss him so much. Man kann net alles durchgehe losse. I didn't raise him like I shoulda. Made mistakes. Aber Wasn't there. hab gewusst, wie er's gemeint hat. Off on a boat somewhere or other. Jetzt will er's bei dem gut mache, ne? Bei dem Kind. From my family. Oh. But I'd give anything for one more second with them. To play catch with Duck. To touch Katjaa's face. I really liked Katjaa. She was one of the nicest people I've ever met. She had a big heart. To get it broken like that, it was too much for her. It should have been too much for me. Aber er hat durchgehalte. It's gonna be different with him. He's gonna get raised right. I won't make the same mistakes again. That's a promise. Wow, also der versteift sich jetzt doch voll, absolut voll auf das Kind. Das wird schon wirklich was psychopathisch. Vielleicht ist dem Baby kalt. The baby might be cold. Maybe you should bring him by the fire. Yeah, okay. So kann man jetzt nur noch überzeuge. Du hast Kenny überzeugt, sich wieder der Gruppe anzuschließen. Jetzt kann man nur noch über das Baby argumentiere. Und ich jetzt sag, ihr liebe Leit, bevor ich jetzt do wieder dazu stoß zu denne Leit, mach ich an derer Stell hier en Cut. Und wir sehen uns dann wieder morje zu der nächste Episode von Let's Play The Walking Dead Season 2 uff Pälzisch, wo's dann weitergeht in Richtung Hütte, die der Avo versproche hat. Un mir schauen mol, was aus dem Verspreche werd un wie's generell weitergeht. Also machen's gut, nachdem jetzt die Grupp so schää wieder vereint is. Wir sehn uns morge wieder. Bis dann, eiern Yankee.